Abonchirari kurwa ase echiro ya mugonga yogotoka ime yebunge ya machoge borabu ritkuria rero nigo besokena kugikiria ebikore byo bachebwe korondo obwabeire bokoira emeria se chirejo korengana barabo nigo omosubate yomo yobwachi basari goshikwerera abana ba esukuru anyaka bagakobwateranigwa ase ombache obwo gosagosori ya korondo esanyaka bagosirishi base chiae na nigo baboririe amachika makonko bekone gatambukorwe mukigwa elio jambache munaywa korondo gosirigwa kegima Murini nyanja rero ritukuria Jumapili ria mugongo mukungu na barunga ni chibesa baonia ng'ombe uchochesa korondo bakiri guisirini chiaje uchaka kurera ngiri guisirini yaje ndia bakungu bachiesete korondo nandu manya gucharuka guchiengura eyumi abakungu tuyatungainie to school fees twakane tosomia abana baitu usibona abakungu babana kirini manyanya mugaka gosecha kirini ruka nje no kori biasara mugonga market abantu baitege ento twakumiri muratokonye no bachobo bogo chaga iga boko na gwakwa ekogaramba ka bakungu barure chinka bono none bintu tware konye sagasaga ya beire baka twachira asara bya umoirunze oko bayenchi segi abantu ba mintu ko babori ngaki eserikali tokonye obachobo sire kur mugonga ana bakungu babere chinka echiro ya mugonga kero narenge asetaro omongo no yomo nare ochaga gokora abana ba shopping obulimbule bwachirega iga Miyakisi County woboche bwo gwa chenji ya bekemia onyole 200 osonyole 500 seli bona abantu aba babire bakoibera abantu bona tware gukwana kuruga iga echiro ya mugonga togotebie gavana ito Bauro Simba Arati pane wotaite togende tutam amangana yo boybi bwo bache bosire Kisi County Mchengoro kutenis makinkuru omojando mugonga obochembole bogo chaga iga unabona abantu bambire kukweraga nabachugi mbamanyete ngikirema na mwanju